Judulnya phung kaham tai hai lam soko tai sani video ke sar susuka tini pasama re tengkai satung logo di borsikana nai tongka tabo ke phungni noida rok tam kana जों basana re ning thangka horo dati thuje ni bagai serai sabo dati thuya ni bagai ge serai saba sajak tabok no Hingke abano tabuk mukhang lok surubai sungbo mukhang lok subai jotono bini bagai babani bagai maijana ni bagai ready khai tong angke hingke bo thuma basatro ni bagai tongna naya hingke ano nahari tongo iko chukio asogoi tongmase hingke iko bini bagai yango bini jana bagai sunamai tongmani hingke iko sarai tongo tabuk ke ang bono mai hingke bo jana bagai mani nana se nai tongo jana ni saijong no tangai hingke TV bo nahari tongo bo hingke iko TV naibai nai chabai kha bo mai kwbangma bini bagai khemani hingke tabo ke mai ra phungja karam nangjai tongkha bo yakung yaklok bai thungi tongkha mai kwbangma chamani bagai hingke tabo ke TV nai tongo bo tui nungtutui iko nai di TV tui bo nungjakhai saijong tui bo nungo hingke tabo ke bo thusinai iko TV nai tabo bo thukang kese ang maijana bagai chini maijana bagai swnamnani bini baba bo dugano thangjak kebo kwrui jongkoni no hingke sikang phungai hingke bono si charanai cherai bwsano hingke uro si chungsanani bagi ready ma khaio hingke bono tabo iko TV phunugui bono muthui paigana ang hingke se ang maimi songnani serai bwsa nainai kwrui hima bo mai mui masaya tino serai bemang ma tongo bo thuka hingke se samung bo khainani hingke ba abo tai mai akhui bo mai masalia pura di bor kai thango hingke serai bwsano si sikang charwui bono muthui paio hingke tabo ke bo thui paikha TV naitute wayang gawi hingke wayang ni tisaui bono chukio muthui rokha hingke ang tabo ke bo kwrai ajat yango kinaro kobong deima rokha iko ri sujongnai se tongkho iko ri simasuya ko phungai mane tabo siri masunai hingke iko bisna rok jotono reta pada kuno sap khaijaya ko noklok se phajaya ko tabuk baba thuwi se ang tabuk se ri rok thepnai noklok phatnai samung khainai hingke tabuk se ang iko phungni nokgandi khorogo bothuka hingke se nokgandi bo khoroknani saijong hima ba cherai nainai rok kwrui hima ba haino pailaiya cherai thupi kangke se aphose horo maijema piang rok tabuk se hunani haino sal susuka pura tabuk se ang nokgandi khorogo mai rok akui suka baba thubai se ang tak maimi songnai hingke ang maimi songma adang madango baba basawi ang maimi rok songi malia hingke ani rok bo dogani sokpaika bo phungni maijana hnai hingke phungni maimi si kwrui kho hingke iko tabuk bose songi matong sio angke songi malia hingke iko ang baba no ke tei tukuruna ani hnai tabo bisnao berawi bono ang tui muthungui tongo iko tui muthungui tongo tui tungya ko hingke TV rok phunugui se bono chukio khai matono nahari tongo bogo se usuki TV rok thik kheno hingke ang tui rok tui tukurubai tabuk baba no bini cream rok phuri tongo hingke tui rok tukurbai khe ang bono ri rok sunubai khe tabo ke bo thunani musungjagui kisa kapui tongo bo dut chawi thunani bagui tui tukurbai khe hingke tiboni tui rok tukurbai khe tabuk baba bono tabo ang muthusinai dibonni hingke baba diboni thuka hingke ang yango bisna rok kisa bubrabui hingke doga rok khorogui rekha nobar hapnai jar tibo rok hingke tungo hingke phungbai sariko hingke kisa kisa kwchango hingke iko yang ta kaisa bisnao hingke baba thujak kayang bisna hingke ang ayango kisa tabuk diboro tungkuna eng thuria hingke ang tabuk ke
nokrok phatnai nukarok phatnai tabuk diboni thuise je phungni thuphuke ang no gandhini mandir rok phuka hingke iko nukarok haduding gune ang tui simaruo tamoni hingke nukarok swng plaster yaphani bagui ambagui juta bai hapjakmani bagui haduding gune ang tui ruise nok mapharo ke baba basawi iko tab ke thangui tongo bisnao hingke tini bagui video asung sinai tei next video tei samarayana.